অৰ্থবিজ্ঞানৰ সম্যক ধাৰণা Introduction to Economics. The word economics has been derived from two Greek words, oikos and nomos. Oikos means household and nomos means management. অৰ্থবিজ্ঞান শব্দটো গ্ৰীক ভাষাৰ পৰা আহৰণ কৰা হৈছে। oikos শব্দটো অৰ্থ হৈছে ঘৰুৱা আৰু nomos শব্দটো অৰ্থ হৈছে পৰিচালনা। Economics as a social science is concerned with the proper use and allocation of scarce resources for the achievement and maintenance of growth and stability. অৰ্থবিজ্ঞান হ'ল এনে এক বিষয় যি বসুন্ধৰাৰ দুৰ্লভ সম্পদসমূহ ব্যৱহাৰ কৰি কেনেকৈ অন্তহীন প্ৰয়োজনসমূহৰ পৰা মানৱ সমাজৰ আটাইতকৈ প্ৰয়োজনীয় দ্ৰব্য সামগ্ৰী আৰু সেৱাসমূহ উৎপাদন কৰি আমাৰ মাজত কিদৰে সুষমভাৱে নিয়ন্ত্ৰণ আৰু বিতৰণ কৰে তাকে অধ্যয়ন কৰে। Economics is generally studied under two branches, microeconomics and macroeconomics. Both these two terms were first used in 1933 by Professor Ragnar Frisch. অৰ্থনৈতিক সমস্যাবোৰ অধ্যয়নৰ বাবে ব্যৱহাৰ কৰা ব্যষ্টিবাদী আৰু সমষ্টিবাদী ধাৰণা দুটা 1933 চনত পোনপ্ৰথমবাৰৰ বাবে ৰেগনাৰ ফ্ৰিছ নামৰ অৰ্থনীতিবিদজনে ব্যৱহাৰ কৰিছিল। ব্যষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞান আৰু ইয়াৰ পৰিসৰ ব্যষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞান হ'ল অৰ্থবিজ্ঞানৰ এটা শাখা য'ত কোনো ব্যক্তি বা এখন ব্যক্তিগত প্ৰতিষ্ঠান বা এটা উদ্যোগে কিদৰে ব্যক্তিগত বা একক পৰ্যায়ত আৰ্থিক সিদ্ধান্তসমূহ গ্ৰহণ কৰিব পাৰে তাকে অধ্যয়ন কৰা হয়। ব্যষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানৰ পৰিসৰটো অধ্যয়ন কৰোঁতে আমি তিনিটা ভাগত ভগাব পাৰোঁ। সেই তিনিটা ভাগ হৈছে প্ৰথম ভাগটো হৈছে দ্ৰব্য সামগ্ৰীৰ দৰ নিৰূপণ সূত্ৰ Theory of Product Pricing. ব্যষ্টিগত অৰ্থনীতিৰ মূল বিষয়বস্তু হৈছে দ্ৰব্য সামগ্ৰীৰ দৰ নিৰূপণ কৰা। দ্ৰব্য সামগ্ৰীৰ দৰ নিৰূপণ কৰিবলৈ চাহিদা বিধি আৰু যোগান বিধি দুটাৰ সহায় লোৱা হয়। চাহিদা আৰু যোগান ৰেখাই য'তে ইডালে সিডালক কটাকটি কৰে তাতে দৰ নিৰ্ধাৰিত হয়। উপভোক্তাৰ সৰ্বোচ্চ সন্তুষ্টি নিৰ্ণয় কৰাটো ব্যষ্টিগত অৰ্থনীতিৰ বিষয়বস্তু আৰু ইয়াৰ বাবে উপভোক্তাৰ বিধিটো ব্যৱহাৰ কৰা হয়। তদুপৰি উৎপাদনকাৰীসকলে তেওঁলোকৰ উৎপাদন ব্যয়ৰ জৰিয়তে কিদৰে সৰ্বাধিক মুনাফা অৰ্জন কৰি ভাৰসাম্য অৱস্থাত উপনীত হ'ব পাৰি তাক উৎপাদন তত্ত্বৰ দ্বাৰা জানিব পাৰি। দ্বিতীয় ভাগটো হৈছে উৎপাদনৰ উপাদানসমূহ দৰ নিৰূপণ সূত্ৰ Theory of Input Pricing. যিকোনো ধৰণৰ উৎপাদন কাৰ্যত চাৰিটা উপাদান ব্যৱহাৰ কৰা হয়, ভূমি, শ্ৰম, মূলধন আৰু সংগঠন। আৰু এই উপাদানকেইটাক পাৰিশ্ৰমিক দিব লগা হয় আৰু এই পাৰিশ্ৰমিক নিৰ্ণয় কৰাটো ব্যষ্টিগত অৰ্থনীতিৰ আন এটা মূল বিষয়বস্তু। ভূমিৰ বিনিময়ত খাজানা, মূলধনৰ সুদ, শ্ৰমৰ মজুৰি, সংগঠনৰ লাভ আদি ব্যষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানৰ আলোচ্য বিষয়বস্তু। দ্বিতীয় ভাগটো হৈছে কল্যাণ অৰ্থবিজ্ঞানৰ সূত্ৰ Theory of Welfare Economics. কল্যাণ অৰ্থনীতিৰ বিভিন্ন তত্ত্বসমূহৰ ব্যাখ্যা কৰাটো ব্যষ্টিগত অৰ্থনীতিৰ বিষয়বস্তু। কল্যাণ অৰ্থনীতিৰ তত্ত্বসমূহৰ দ্বাৰা চৰকাৰৰ বিভিন্ন কাৰ্য বা সম্পদসমূহ বিতৰণৰ ফলত জনসাধাৰণৰ সৰ্বোচ্চ কল্যাণ সাধন হৈছে নে নাই তাক আলোচনা কৰিব পাৰি। Microeconomics. Microeconomics studies the economic actions and behavior of individual units and small groups of individual units. For example, in microeconomic analysis, we study the demand of an individual consumer for a good. And from there, we go on to derive the market demand for that good. Microeconomic theory also studies the behavior of individual firms in regard to the fixation of price and output and their reactions to the changes in the demand and supply conditions.
While studying the scope of microeconomics, it can be divided into three parts: theory of product pricing, input pricing, and theory of welfare. The theory of product pricing and the theory of factor pricing, or the theory of distribution, fall within the domain of microeconomics. The theory of product pricing explains how the relative prices of various products like cotton, food grains, jute, kerosene, oil, ghee, and thousands of other goods are determined. The theory of distribution explains how wages, rent, interest, and profits are determined. Thus, the theory of product pricing and the theory of factor pricing or input pricing are the branches of microeconomic theory. Prices of the product are depend upon the forces of demand and supply. The demand for goods, on the other hand, depend upon consumers' behavior pattern, and the supply of goods depend upon the conditions of production and cost, and the behavior pattern of farms or entrepreneurs. Thus, the demand and supply sides have to be analyzed in order to determine the prices of goods and factors. Thus, the theory of demand and the theory of production are the two subdivisions of the theory of product pricing. Then, microeconomics also explains whether the allocation of resources are efficient or not. Allocation of resources is considered to be efficient only when it gives maximum satisfaction to the people, which is called economic efficiency. The question of economic efficiency is in fact the subject matter of welfare economics, which is a branch of microeconomics. Macroeconomics is the study of aggregates or averages covering the entire economy, such as total employment, unemployment, national income, national output, total investment, total consumption, total savings, aggregate supply, aggregate demand, general price level, wage level, interest rate, cost structure. In other words, we can say that it is aggregative economics, which examines the interrelationship among the various aggregates, their determination, and causes of fluctuations in them. As a method of economic analysis, macroeconomics has both theoretical and practical importance. The study of macroeconomics is very essential for understanding the working of the economy, how to solve the various economic problems. Macroeconomics is extremely useful in formulation of economic policies. Modern governments, especially the underdeveloped economies, developing economies, are facing various national problems like the problems of overpopulation, inflation, balance of payment, general underproduction, etc. The main responsibility of this government is to regulate the economy, control overpopulation, general price, general volume of trade, general output, etc. No government can solve these problems in terms of individual behavior. So the study of the economy in aggregates is very essential. And thus, macroeconomics helps in solving such problems and also helps in formulation of economic policies. Unemployment is a major issue. Macroeconomics has special significance in studying the causes, effects, and remedies of general unemployment. The study of macroeconomics is very important for evaluating the overall performance of the economy in terms of national income. The economics of growth is also a part of macroeconomics. It is in terms of macroeconomics that monetary problems can be analyzed and understood properly. Further, macroeconomics as an approach to economic problems helps in analyzing the causes of economic fluctuations and also helps in providing various remedies. Last but not the least, for understanding the behavior of individual units, the study of macroeconomics is also very essential. Demand for individual products depends upon the aggregate demand in the economy.
সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞান হৈছে অৰ্থনৈতিক আচৰণৰ সামগ্ৰিক অধ্যয়নক সৰল অৰ্থত আমি সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞান বুলিব পাৰোঁ। অৰ্থাৎ সমগ্ৰ অৰ্থনীতিখনকে একগোট হিচাপে লৈ অৰ্থনৈতিক আচৰণৰ অধ্যয়ন কৰা অৰ্থবিজ্ঞান শাখাটোক আমি সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞান বুলিব পাৰোঁ। সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানৰ পৰিসৰসমূহ বিভিন্ন দিশৰ পৰা সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানৰ গুৰুত্ব আছে আৰু সেইবোৰ আমি বিভিন্ন দিশৰ পৰা অধ্যয়ন কৰিব পাৰোঁ। সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে এখন অৰ্থনীতিৰ গতিবিধি বুজ লোৱাত সহায় কৰে। অৰ্থনৈতিক নীতি নিৰ্ধাৰণ দিশৰ পৰা সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে এটা গুৰুত্বপূৰ্ণ ভূমিকা পালন কৰে। আধুনিক চৰকাৰসমূহ বিশেষকৈ উন্নত অৰ্থনীতিত অসংখ্য জাতীয় সমস্যা আছে। এই সমস্যাবোৰ হ'ল মুদ্ৰাস্ফীতি সমস্যা, বৈদেশিক লেনদেন পৰিশোধৰ ঘাটি, সাধাৰণ কম উৎপাদন ইত্যাদি। চৰকাৰসমূহে এই সমস্যা সমাধানৰ বাবে বিভিন্ন ধৰণৰ নীতি নিৰ্ধাৰণ কৰিব লাগে। এই নীতি নিৰ্ধাৰণ কৰাটো সমষ্টিগত চলকসমূহৰ আচৰণ অধ্যয়ন কৰিবলগীয়া হয়। ব্যষ্টিগত চলকৰ আচৰণ অধ্যয়নেৰে সামূহিক সিদ্ধান্ত উপনীত হোৱাটো সদায় যুক্তিপূৰ্ণ নহয়। আমি ব্যষ্টিগতভাৱে আমি এটা সামূহিক যিটো সমস্যা সেইটো আমি সমাধান কৰিব নোৱাৰোঁ। সেইকাৰণে আমাৰ সামগ্ৰিকভাৱে অধ্যয়ন কৰাটো অৰ্থনৈতিক আচৰণটো অধ্যয়ন কৰাটো খুবেই প্ৰয়োজন। শুদ্ধকৈ ভৱিষ্যতবাণী কৰাৰ ক্ষেত্ৰতো সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে অৰিহণা যোগায়। সাধাৰণ নিবনুৱা সমস্যা ব্যাখ্যাত সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে বিশেষভাৱে সহায় কৰে। জাতীয় আয় বিশ্লেষণৰ ক্ষেত্ৰতো ই এটা প্ৰধান ভূমিকা পালন কৰে। অৰ্থনৈতিক উন্নয়নৰ ব্যাখ্যা দিশৰ পৰা সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে বিশেষ গুৰুত্ব লাভ কৰিছে। বাণিজ্যিক চক্ৰৰ উৎপত্তি কাৰণ সম্পৰ্কে তত্ত্ব গঠন কৰোঁতেও প্ৰয়োজন হোৱা সমল আগবঢ়োৱা সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে সহায় কৰি আহিছে। অৰ্থনৈতিক স্থিৰতা ৰক্ষা সামগ্ৰিক অৰ্থনৈতিক নীতিৰ মূল লক্ষ্য। অৰ্থনৈতিক স্থিৰতাৰ লগত ঘাইকৈ জড়িত মূল্যস্তৰ। ই আকৌ নিৰ্ভৰ কৰে আয়, বিনিয়োগ, সামগ্ৰিক চাহিদা, নিয়োগ, সামগ্ৰিক যোগান ইত্যাদিৰ ওপৰত। গতিকে এই সমষ্টিগত চলকসমূহৰ ব্যাখ্যাৰ যোগেদি মূল্যস্তৰ গতিবিধি নিৰ্ধাৰণ কৰাৰ লগতে অৰ্থনৈতিক স্থিৰতা সম্পৰ্কীয় সিদ্ধান্ত গ্ৰহণত সমষ্টিগত অৰ্থবিজ্ঞানে সহায় কৰি আহিছে। সামূহিক কল্যাণ বিশ্লেষণ। এখন দেশৰ সামাজিক কল্যাণ নিৰ্ভৰ কৰে এহাতে প্ৰকৃত আয় বৃদ্ধিৰ ওপৰত আৰু আনহাতে আয় আৰু সম্পদৰ সমবিতৰণৰ ওপৰত। ইয়াত আঞ্চলিক বৈষম্য দূৰীকৰণৰ বিষয়টো নিহিত হৈ থাকে। অৰ্থনৈতিক উন্নয়নৰ লগে লগে সামাজিক কল্যাণ বৃদ্ধি পোৱাৰ ওপৰতো আধুনিক চৰকাৰসমূহে অধিক গুৰুত্ব আৰোপ কৰে। এনে দিশত সম্পন্ন কৰা গৱেষণাসমূহক সমষ্টিগত অধ্যয়ন পদ্ধতিৰ ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে।